Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. On a le chapitre 5, le dernier chapitre de comptabilité analytique, détermination des coûts et des résultats. Aujourd'hui, on va voir la dernière partie du chapitre, qui est la concordance de résultats. Donc, quelle est la concordance de résultats? يعني كنقارنوا ما بين le résultat analytique و le résultat comptable. اللي bien sûr ما كيكونوش بحال لحقاش عندنا دي شارج و دي برودوي لي تريتمون ديالهم تيكون مختلف في لي دو كونتابيليتي. دونك ندوزو نشوفو هاد لي ديفيرونس دو تريتمون. دونك ديجا شفنا لي شارج نو انكوربورابل داكوغ في لي شابيتر ولا لي فيديو اللي قبل. دونك قلنا ان لي شارج نو انكوربورابل هما لي شارج كي ont été enregistrés في الكونتابيليتي جينيرال ولكن في الكونتابيليتي اناليتيك ne sont pas prises en considération. دونك في الكونكوردونس اشنو كنديرو؟ خاصنا نقصوهم من الريزولتا اناليتيك هاد لي شارج بيان سور نو انكوربورابل باش نلقاو الريزولتا ديال الكونتابيليتي جينيرال. لي شارج سوبليتيف اللي هما ديجا شفناهم هما لي شارج اللي كيدخلوا في الكونتابيليتي اناليتيك وما كاينينش في الكونتابيليتي جينيرال. في الكونكوردونس خاصنا نزيدوهم باش نزيدوهم في الريزولتا اناليتيك باش نلقاو الريزولتا ديال جينيرال كونتابيليتي جينيرال. لي برودوي نون انكوربورابل دونك هادو هما لي برودوي اللي كاينين في الكونطا جينيرال ولكن ما تيكونوش في الكونتابيليتي اناليتيك. هاد لي برودوي في الكونكوردونس كنزيدوهم على الريزولتا اناليتيك باش نلقاو ديال الكونطا جينيرال. دونك نعطيكم واحد الطريقه باش تعقلوا على هاد شنو اللي خاصنا نزيدو اولا شكون اللي خاصنا نقصو من الكونكوردونس. دونك احنا عارفين بان الريزولتا شنو كتساوي لي برودوي موان لي شارج. دونك الا شي شارج ما داخلش في الريزولتا ديال الكونطا اناليتيك وبغيناه يدخل كنقصوه. علاش؟ لحقاش الريزولتا كما قلنا لي برودوي موان لي شارج يعني موان لي شارج وديك الموان في لا شارج لا بغينا نقصوها غتولي عندي زائد. والعكس الا بغينا نقصو شي شارج كنديروها بالبلوس باش تولي عندي الناقص. دابا عندي موان لي شارج دونك الا شي حاجه بغينا نقصوها يعني الموان تتولي بلوس دونك هذه غتزاد. وإلا عندي شي حاجه بالموا وبغيناها تنقص نديرو لها البلوس باش كيولي عندي الموا بلوس والموا تتولي الموا. داكوغ. اما بالنسبه لي برودوي راه هما تيكونوا بالبلوس يعني باينين. بغيتو تنقصوا شي حاجه راه كديروا لها ناقص بغيتو تزيدوها راه كتزاد. باغ كونطخ لي شارج اللي تيكونوا بالموا. داكوغ. دونك جيسبر يكون واضح. on passe les différences d'inventaire. les différences d'inventaire هو داك ستوك ريال فاش كنقصوه من ستوك كونطابل فاش كنلقاو سوا مالي ولا بوني. دونك الا كان ستوك ريال كبر من ستوك كونطابل هنا كنهضروا على بوني وفي الكونكوردونس البوني كيتزاد. وإلا كان العكس يعني ستوك ريال قل من ستوك كونطابل هنا كنهضروا على مالي وكيتنقص في الريزولتا اناليتيك. داكوغ. في الكونكوردونس بيان سور. لي فري ريزيدويل. اشنو هما لي فري ريزيدويل؟ فاش كنديروا لامبوتاسيون ديال لي شارج انديريكت لي كو كنخدموا بالفورمول ديال nombre d'unités d'œuvre fois le coût ديال l'unité d'œuvre. D'accord. Donc فاش le coût ديال l'unité d'œuvre كنديروا ليه l'arrondissement كيولي عندنا واحد ليكار او لا فرق ما بين هذاك التوتال ديال لي شارج و لي مونطون اللي درنا ليهم لامبوتاسيون لهادوك لي كو. دونك هذاك الفرق هو اللي كيتسمى لي فري ريزيدويل. دونك لي فري ريزيدويل كيساوي لينا التوتال سكوندير د لا سيكسيون موان لي شارج ريالمون امبوتي. Les charges réellement imputées qui s'appelle le nombre des unités d'œuvre fois le coût d'une unité d'œuvre arrondi. Donc, je vous un exemple. L'entreprise Pantor est spécialisée dans la fabrication et la commercialisation des pantoufles. Le tableau de répartition des charges indirectes du mois de juin 2006 se présente comme suit. Le secondaire, l'approvisionnement atelier coupe, atelier finissant et distribution.
عندنا la nature de l'unité d'œuvre, عندنا le nombre des unités d'œuvre. Donc le coût de l'unité d'œuvre عارفين حنا déjà كيفاش كيتحسب هو le total secondaire ديال هذيك le service divisé par le nombre de l'unité d'œuvre. هنا عندي le coût de l'unité d'œuvre arrondi, يعني arrondi يعني كنديروا ليه بحال كنديروا ليه la majoration ولا كنحيدوا ديك الفيرغول وكنزيدوا درهم. Charges imputées ou les frais résiduels de section. Donc l'approvisionnement عندنا l'écart plus 346, l'atelier coupe moins 1000 ou distribution plus 1650. D'accord? Si l'arrondi par défaut, les frais résiduels sont positifs et constitués des charges non incorporables. Donc il est كانوا عندي les frais résiduels بالبلس هنا كنهضروا على charges non incorporables و les charges incorporables شنو كنديروا ليهم باش نحصلوا على الريزولتا كونطابل في الريزولتا اناليتيك تنقصوهم. Donc elles doivent être retranchées de résultats de la comptabilité analytique pour retrouver celui de la comptabilité générale. Aussi l'arrondi par excès, c'est-à-dire les frais résiduels sont négatifs. هنا كنهضروا على des charges supplémentaires. وشنو كنديروا على les charges supplémentaires تنزيدوهم في الكونكوردانس على le résultat analytique pour trouver la comptabilité générale. D'accord? Donc هذا هو التريتمون ديال les frais résiduels. Donc d'abord نشوفوا le passage من le résultat de la comptabilité analytique au résultat de la comptabilité générale. Tous les écarts d'incorporation entre les deux comptabilités sont repris dans un tableau appelé concordance de résultats. Donc un tableau كنسميوه concordance de résultats اللي تيكون فيه باختصار اشنو اللي كيتزاد وشنو اللي كيتنقص. Donc on va prendre un exemple اللي غنطبقوا عليه. L'entreprise ABC a obtenu un résultat analytique de 235 312 dirhams alors que celui de la comptabilité générale est égal pour la même période à 386 065. Donc تيكون عندي une différence. قلنا c'est normal لحقاش عندي دي شارج داخلين هنا وما داخلينش هنا ودي برودوي داخلين هنا وما داخلينش في الكونطا الاخرى. Donc le comptable a recensé les différences de traitement suivants. Donc شنو هما لي تريتمون اللي كيكونوا عندي فيهم الفرق؟ عندي les charges non incorporables, les charges supplétives ou les produits non incorporables ou les différences ou les frais résiduels ou les différences d'inventaire, c'est-à-dire le mali ou le boni. Donc les charges non courantes indiquent 75 000, la rémunération du travail de l'exploitant 182 000, la rémunération des capitaux engagés, produits non courants et différences d'inventaire. Donc il y a différence d'inventaire. Déjà les charges supplétives باش نو تيكون فيهم. Donc déjà les charges supplétives باش نو تيكون فيهم هو اللي كيكون فيه la rémunération ديال الترافاي de l'exploitant ou ديال les capitaux engagés. Les charges non courantes sont des charges non incorporables في le résultat analytique وعندي des produits non courants شنا التريتمون ديالهم وتالي différence d'inventaire. Donc تطبيق عندي le frais résiduel ديال la section. Voilà عندي le montant de la section, le montant imputé au coût. Donc la différence هنا عندي plus 12 وهنا عندي plus 35. Donc نشوفوا الطابلو. عندي هنا le résultat de la comptabilité analytique اللي هي bien sûr اللي كنزيدوا عليها ونقصوا منها باش نحصلوا على الكونطا جينيرال. دونك هي اللي كنحطوا عندي 235 شنا قبيله 312. عندي les frais résiduels فيهم 12 au 35 au بجوج ce sont des charges non incorporables وبالتالي كنقصوهم. charges non incorporables عندي charges non incorporables هي les charges non courantes. charge supplétive هو هذيك الريمونيراسيون ديال l'exploitant ولا الريمونيراسيون ديال الكابيتو les capitaux. Les produits non incorporables عندي la différence d'inventaire عندي دي بوني ودي مالي وقلنا البوني كيتزاد والمالي كيتنقص اوتوماتيكمون هادشي اللي عندي هنايا كنقصوه من الريزولتا اناليتيك واللي هنا كنزيدوه وكنحصلوا في الاخر على الريزولتا de la comptabilité générale. D'accord? Donc voilà le tableau récapitulatif ديال الكونكوردانس.
les ajouts, عندنا les charges supplétives, les produits non incorporables ou les bodies d'inventaire. بالنسبة ce qu'on retranche dans la comptabilité analytique, les charges non incorporables, les frais résiduels de section et les balies d'inventaire. Donc j'espère le concordance qu'on va il est très facile. Donc à la prochaine vidéo inchallah اللي غادي يكون cas de synthèse على la comptabilité analytique, c'est-à-dire un exercice qui englobe le tout نشرحوا فيه كاع اللي كاين ان شاء الله. À la prochaine vidéo inchallah. Au revoir.